Hér er komin Sigurbjörg Sigurgeirsdóttir, stjórnsýslufræðingur. Þú varst í þætti hjá mér hér einu sinni að ræða heilbrigðismál, mann ég, en þú ert með doktorspróf frá Lundunum í þínum fræðum. Við ætlum aðalega að fara í gegnum það sem að þú kallar upplýsingavandan í tengslum við þessa atburði sem hér hafa orðið. Já, lýðræði er á dagskrá og það er sagt að vandinn liggi í stefnunni. Ég held að sé mjög mikilvægt að maður gerir sér grein fyrir því þegar við erum að móta stefnu í opinberri stjórnsýslu að þá erum við að praktisera lýðræði. Og súrefnið í því ferli eru upplýsingar og aðgengi að góðum upplýsingum. Þá á ég við góðar upplýsingar sem hefur búið að vera handhafar af fólki sem hefur sérfræðilega þekkingu í þeim efnum. Mm-hmm. Þannig er ekki bara einhverjar upplýsingar. Þannig að upplýsingar í stefnumótunarferlinu er það sem eru peningar í viðskiptum. Mm, þannig að þetta er uppspretta mikill áhrif að þetta er uppspretta valds. Já. Þegar við lítum svona yfir farin veg hér á Íslandi, þegar við lítum yfir stefnuna í efnahags- og peningamálum, þá sjáum við það að hún hefur alveg sérstök einkenni og það er í raun og veru af ásettu ráði vegna þess að það er þessi þáttur nýfrjálshyggjunar sem leiðir til þess að stefnumótunarferlið verður svona í stefnumótunin laissez-faire, sem þýðir afskipta eða aðgerðaleysi. Látum það að danka. Já, í framkvæmdinni er það afskiptaleysi. Já. Þá er það hands off. Já. Þegar kemur það eftirliti, þá er það svona light touch. Já. Er svona léttvægt og mjúkt. Léttvægt eftir, já. Og þegar þetta kemur saman í einu og sama stefnuferlinu, laissez-faire og hands off og light touch, þá erum við í miklu vanda. Þetta er raunni ávísun á það að mjög sterkir, mjög öflugir svona sér hagsmurri geta hreinlega að tekið völdin yfir í stefnunni og raunni að fara að stýra upplýsingastreiminu. Og ég sagði það að sko, upplýsingar í þessu eru mikil völd þegar við erum að taka ákvarðanir. Og þá erum við komin, þeir sem voru að veita upplýsingar voru að miklu leiti, þeir sem áttu hagsmuna að gæta í raun og veru, þeir smá sem að taka yfir, fá athyglina og skilgreina hverjar eru réttu upplýsingarnar og hvað eru þær að segja okkur. Og nú stæði bara allir þeim sem við lítum á íslenska fjármálakerfið, þá sjáum það, við bara byrjum, það verður svona paradigm shift þarna 2001 þegar lögum Seðlabanka taka gildi, ný lögum Seðlabanka. Uh-huh. 2002 er þjóðhagsstofnun lögð niður. Svo þekking og svo upplýsingaveita og svo upplýsingaprósessering sem þar er, sérfræði þekking, hún dreifist á 3-4 mismunandi staði. Já. Það er efnahags skrifstofa fjármálaráðuneytisins, hún fer inn í Seðlabanka og fer inn í Hagstofu og svo er svona stýripinninn, hann er inn í forsætisráðuneyti. Þannig að þetta er verulega mikil veiking á stjórnsýslunni. Alþingi er þannig bara stórt í vindinum. Já. Þegar við hins vegar lítum út á markaðinn, þá sjáum við það að greiningadeildir bankana styrkjast stórum. Já. Forstuðum menn greiningadeildir bankana og nöfn matsfyrirtækja, Moody's og Fitch og Standard & Poor's, þetta eru svona húsgangar á íslenskum heimilum. Algjörlega. Þetta kannast allir við. Já. Og ekki bara það. Já. Viðskiptaráð sem eru samtök fyrirtækjamarkaði. Já. Á þessu tímabili frá 2006 til 2007 þá kom út mjög afgerandi skýrslur sem viðskiptaráð kaupir út úr akademíu, kaupir af fræðimönnu. Það er skýrslan sem kemur út 2006 með Tryggva Þór Herbertssyni og Miskinn og það er skýrslan sem kom út fyrir sléttu ári síðan og gaf góða einkunn, góða stofnanir og að svona. Og þessar skýrslur voru kannski ekki, þetta var margt ekki. Þetta var Portes og Valdursson skýrslan og þetta eru svona villuljós og svona róa svona stjórnvöld. Þeir eru að segja þetta er góða stofnanir og hérna kerfið er svona flexibúl og það er svona sveigjanleiki og resilience og öll þessi orð sem að markaðurinn skilur. Þetta eru þau skilaboð. Við þetta bætist líka að stjórnsýslan hefur á undanförnum árum verið að framleiða fólk inn í þennan geira sem stórlega bólnaði út af þessum árum. Já. Og hann gat yfirboðið, það var ekki fyrrboðið að þjálfa hérna með inn í góðan lögfræðing hérna í fjármálaráðuneyti eða góðan viðskiptaráðuneyti, hann var bara komin út í bankana, bara yfirbólgaður. Og þá spyr maður Egill, hvar er háskólasamfélagið? Þessi óháða sjálfstæða rödd upplýsinga og þekkingar. Jú, þarna komu ég einstaka raddir. Bara og voru svona vekja athygli á einu og þessu, hinu og þessu varðandi þetta, en þeir voru bara bóstala lagðir í einelti, voru einangraðir. Það var talað Þorvald Gylfason eins og hér kom til dæmis í vor, Róbert Aliper, prófessor, sérfræðingur í fjármálakreppu, hann hélt hérna fyrirlestur í háskólanum, vakti mikla athygli, umræða, þá segir markaðurinn,
heyrðu, býttu nú, þetta finnur ekki nægilega vel í krami hjá okkur. Og þeir höfðu samband, eitt stóru bankana hafði samband við hagfræðideild háskólans og sagði, heyrðu, við hættum að styrkja ykkur ef þið ætla að draga okkur svona náunga hingað heim. Þannig að þetta er greinilega að vera að stjórna upplýsingastreiminu. Þannig að greiningin á þessari tegund af upplýsinga að stefnumótunarferli, laissez-faire, hands off, light touch, þetta er ákveðin hættumerki. Við verðum að tala rannsóknarnefndir líka. Við höfum ekki ofsalega mikið tíma en það er búið að skipa sérstaka rannsóknarnefnd og þú hefur ákveðin hugmyndir það hvernig hún eigi að bera sig að. Já, í fyrsta lagi þetta er bara nýtilkomið og þingir af niður. Svo þetta er að stjórnvöld sem ákvarða það hvernig þess best fyrir komið. En það sem ég tel mjög mikilvægt og það er kannski svona ákveðin huggun fyrir almenning sem hefur ýmsar skoðunar á því hvernig þessi nefnd ætti að vera og sumir jafnvel halda því fram að þetta vera útlendingar, það væri betra, það væri erlendar sérfræðinga. Þá held ég að það sé svona ákveðin huggun til almennings og kannski ákveðin aðvörun til stjórnvalda að gera sér grein fyrir því að íslenska bankahrunið er ekki einkamál okkar Íslendinga. Með þessu hruni höfum við ekki aðeins skaðað okkur sjálf. Við höfum skaðað hundruð þúsunda fólks hér í nágrannalöndunum. Og þetta alþjóðlega háskóla og rannsóknarsamfélag, það bíður bara eftir því hvað kemur út úr því þegar kanarífuglinn verður krufinn. Já, kanarífuglinn sem var í kolanáminni. Já, vegna þess að ég heyri fyrst talaði um landið mitt, Ísland, sem kanarífuglinn í náminni í lokast 2005. Þannig að við erum að fá mjög mikla athygli í samfélaginu, þó hún sé ekki á agendunni í fjölmiðlum. En þá horfir fólk hingað og hugsar hvernig gat þetta gerst. Þetta er atburðarás án fordæmis og menn vilja reyna að skilja þetta, hvernig gat heilt fjármálakerfi hrunið. Og þetta á eftir að vera efni í kennslubókum framöndan og ég spái því að það verða rannsakandi sem koma hingað heim og rannsaka þetta hér og rannsaka rannsóknina og hvernig hún er til komin. Þetta er hugsanlega stærsta bóla í sögunni. Ég held að með fólksfjölda og svona, þá er þetta líklega stærsta efnahagsbóla í mannkynssögunni. Já. Og gæti orðið anskotið gott dæmi. Já, og menn bara vegna þess að Ísland er svolítið heppileg stærða rannsaka líka. Þetta er ákveðið kerfi og þó það sé hluti af alþjóðakerfinu, þá er það líka svolítið loka þetta gott pilot case og getur gefið mjög mikla upplýsingar. Við þurfum þetta að vanda okkur af því að þú veist að mjög mikið. Já, við þetta. Það eru hagfræðingar, það eru mannfræðingar, það eru viðskiptafræðingar, það eru stjórnsýslufræðingar, stjórnmálafræðingar, þeir spyrja mig hvenær verður fuglinn krufinn, við fáum að fylgjast með. Og þeir geta að safna saman peningum, sett direktorat hérna í Íslandi og ráðið íslenska rannsakendur sem taka allan ferilinn og rannsakan. Þannig að það er mikið aðhald. Og eins og hvað sagði hérna, það þarf að fara aftur fyrir einkavæðu banka. En þetta er líka, við verum átt okkur því, þetta er undirstaðan. Við erum núna að leggja undirstöðuna fyrir nýtt orðspor Íslands. Hvernig við stöndum við að þessu, hvernig gerum við þetta, það verður nýja orðspor Íslands. Þessum að það rannsóknar vera heiðarleg og mjög vönduð. Mjög vel, professional, fullkomlega. Og hún þarf að vera, það þarf að vera útskýrð og presentur á mannamáli sem aldrei það skilur. Takk að þér fyrir Sigurbjörg, gott að fá því þáttinn. Þið búið í dag, við erum hér aftur að dagskráa vikuleiðinni. Takk að þér